Dzakukwatira magetsi akadzayaka. Sindingakulole kuti udzikavutika bondo pansi pa mafuwa pepepe kapena makala m'manja zikhathobi. Dima wandiweyani wepambaula suzisuzi dzakukwatira magetsi akadzayaka. Nkhawa zako zikumveka baby, ubwezi wathu wakhalitsa ndikagwada liti ndi mphete nde yako mafuso. Usade nkhawa ndine wako boo, ndipo ndikungodikira magetsi adzayake. Ndengati walifunitsitsa banja kubungwe lokonza magetsi kukudziwa, kaya ukawatukwana pena kwaopseza ngati akuyenjeza. Banja sitingayambire mu mdima sizoonayi, akadzango yaka osazima kwa mwezi. Iwe ndine wakuguwa basi. Ati dzulo nakadandaula kwa amayi anga, asa kuti ndikuchedwesa ifeyo tukula zaka zupita. Isa mayi anga sangakukwatire mayi angaso sanayambe apangapo kusaweruzika kozimisa magetsi. Sukumvetsa pati ndikuti ndzakukwatira magetsi akadzayaka. Dzana ati unawauza bambo ako ayankhule nane. Ayamba liti bambo ako kupanga zoyatsa magetsizi? Kwa mneneri wakutchalichi kwanu ati wapitanso kumuuza andisalire kudya ndikuveke mphete. Malo momuuza asalire kudya bungwe la magetsi lisiye uchimo ndikusaweruzika kozimisa magetsi chifukwa ndzakukwatira magetsi akadzayaka. Nde ati kuli anyani tikumeneko amagwetsa chiswichi. Ishi ukamapita kowalatira kuti akuchedwetsera ukwati unyamuliretu chimpeni choti ukawaphera amenewa swichi samagwe. Nde ukakathana nawo anyaniwa ukauzidwanso kuti madzi mu nyanja achepa. Ngati ukulifuna banja msangamsanga utengeretu chigubu udzikatunga madzi pa mjigo udzikathira mu nyanja. Zamakina wodwala chifufu ndi majeniseti otsekula m'mimba ngati sakakuuza ndi mwayichabe koma ungokonzekeratu. Banja si chinthu chamasewera, sichingamachitikire mu mdima ndipo singayerekeze kumakapanga malonjezano pamaso pa Mulungu magetsi palibe ungodziwiratu ndzakukwatira magetsi akadzayaka. Sindikumvetsetsatu kuti sukumvetsetsa pati za chikondi changa be. Mmene wasalaliramu zoona udzikagwira makala, chikondi changa sichingakulole ata. Ndikuti sindikumvetsa kuti ukayikira za chikondi changa pati we boo. Mmene kamwetuliro kako kakukongoleramu udzikamwetulira mu mdima. Mmene timauthenga tathu tapalamya timazunira muja tidzikakanika kulemberana mafoni atazima kamba kosowa magetsi. Asa ndzakukwatira magetsi akadzayaka. Nde ati kwabwera atu majenereta. Anthu amatitola kwathu kuno shuwa, koma utha kuyambiratu kuyang'ana mitengo ya mavero vuto lathu lija likhala nkhani yakale akuti dzulo angozima kafolokoka zikusintha ndithu zikusintha majeniseti woye. Utha kuyamba ukambirana ndi wokonza makeke. Zakozi zikumveka ndithu, mwina ukalusa utha kudzango ndilowera mnyumba ndimakudziwa ndi phuma lako lija. Koma tawaganizira anzathu azootcherera ometa amabutchale ogulitsa madzi ndi mabanja awo amene amadalira magetsi kuti adye. Mukamapanga timikumano tanu tachibwana kumapereka tinzeru tanu topoyira pa nkhani za magetsi, koma zinthu zisakusintha muzidziwa mukukhweza chigulu sitingasekerere. Kubwerera ku nkhani ya iwe ndine boo, ndakonzeka tukalikonse ka zaukwati wathu koma sindinasinthe anta. Akadzangoti thawo sazima kwa mwezi, iwe ndine sakramenti la ukwati ansembe akati ninkhe basi ndzakukwatira magetsi akadzayaka.